Good evening. Class 10 Science began. Unit 1 Force Gravitation Ball. Force ball gravitation गुरुत्वाकर्षण बल नेपालीमा बल र गुरुत्वाकर्षण मेन अब्जेक्टिभ्स यो लेसन यो पाठ पढ्नुको उद्देश्य हो लजिक्स साइन्टिफिक रिजन्स डिफरेन्सेस फरक छुट्याउनु जस्तो क्यापिटल जी स्मल जीमा हिलियोसेन्ट्रिक थ्योरी जियोसेन्ट्रिक थ्योरी फ्री फल वेटलेसनेस न्युमेरिकल्स योसँग सम्बन्धित न्युमेरिकल्स गर्ने फोर्स जी क्यापिटल जी स्मल जी निकाल्ने एक्सप्लानेसन जस्तो वाट यु मिन बाई 9.8 मिटर पर सेकेन्ड स्क्वायर प्रुफ द्याट एफ इक्वल जी एमएम बाई आर स्क्वायर अर्थात् जी एम1 एम2 बाई डी स्क्वायर डेफिनेसन अफ स्मल जी क्यापिटल जी ग्राभिटी ग्राभिटेसन हिलियोसेन्ट्रिक थ्योरी जियोसेन्ट्रिक थ्योरी हिलियो सन सेन्टर जियोसेन्ट्रिक अर्थ सेन्टर अर्थ बीचमा हिलियोसेन्ट्रिक सन बीचमा गिनी एन्ड फेदर एक्सपेरिमेन्ट यसको कन्क्लुजन यसबाट के बुझ्यो त हाइपोथेसिस डिफरेन्स बिट्विन हाइपोथेसिस परिकल्पना यसमा प्रुफ नहुनु पनि सक्छ हाइपोथेसिस मे बी ट्रु अर मे नट बी ट्रु फर इक्जाम्पल टाइडल हाइपोथेसिस नेबुलर हाइपोथेसिस मिल्की वे हाइपोथेसिस यो हाइपोथेसिस परिकल्पनाको लागि एक्सपेरिमेन्ट गरेर यसलाई प्रुफ गर्नुपर्छ साइन्टिफिकली प्रुफ गर्नुपर्छ अनि मात्रै यो हाइपोथेसिस फ्याक्टमा आउँछ थ्योरी फर इक्जाम्पल डाल्टन्स थ्योरी एटमिक थ्योरी चार्ल्स डार्विन्स थ्योरी अर्को लेमार्क्स थ्योरी मे फेल पनि हुनसक्छ तर ल र प्रिन्सिपल चाहिँ बाई एक्सपेरिमेन्ट बाई डुइङ एक्सपेरिमेन्ट प्रयोग गरिसकेपछि यो ल अथवा प्रिन्सिपल बन्छ नियम बन्छ इट इज ट्रु यति जानिसकेपछि यो लेसन पार्ट कम्प्लिट हुन्छ क्वेसन नम्बर 1 फर इङ्ग्लिस मिडियमको लागि वाट इज द कन्क्लुजन अफ द गिनी एन्ड फेदर एक्सपेरिमेन्ट गिनी इज अल्सो कल्ड क्वाइन गिनी भनेको क्वाइन हो क्वाइन भनेको गिनी हो क्वाइनलाई गिनी भनिन्छ यो एक्सपेरिमेन्ट ग्यालिलीले गरेको एक्सपेरिमेन्टले के देखाउँछ त यो एक्सपेरिमेन्टबाट के देखिन्छ भन्दा मास ठुलो होस् अथवा सानो होस् तर अब्जेक्ट्स सेम एक्सिलरेसनमा फल हुन्छ भन्ने कुरा यसले देखाएको छ गिनी एन्ड फेदर एक्सपेरिमेन्ट द experiment of the guinea and feather states that in the absence of air resistance that means vacuum condition in the absence of air resistance means vacuum shunya in the absence of air resistance objects fall with the same acceleration irrespective of their masses यो पाठको चाहिँ म नेपालीमा पनि म गर्दैछु केही दिन चाहिँ यो इङ्ग्लिस मिडियममा सकेपछि द गिनी एन्ड फेदर एक्सपेरिमेन्ट कन्क्लुड्स द्याट इन द एब्सेन्स अफ एयर रेजिस्टेन्स द्याट इज भ्याक्युम अब्जेक्ट्स फल विथ द सेम एक्सिलरेसन irrespective of their masses means whether the masses are heavy big mass or small mass whether objects are light or heavy they fall with the same acceleration mass सानो होस् अथवा ठुलो होस् त्यसको एक्सिलरेसन सेम हुन्छ केमा भ्याक्युम भएमा अथवा एब्सेन्स अफ एयर रेजिस्टेन्स फर इक्जाम्पल द एलिफेन्ट एन्ड द एन्ट फल विथ द सेम एक्सिलरेसन इन भ्याक्युम अर इन स्पेस अर्थात् अन्तरिक्षमा गएर हात्ती र कमिलालाई फाल्ने हो सपोज भने
हात्तीको र कमिलाको एक्सेलरेसन तलतिर झर्ने एक्सेलरेसन चाहिँ सेम हुन्छ भन्न खोजेको छ। क्वेसन नम्बर 1 फिनिस्ड। ग्यालिलियो ग्यालिलियस वैज्ञानिक इटालियन साइन्टिस्ट ग्यालिलियो ग्यालिलिए गरेको एक्सपेरिमेन्ट अर्थात् प्रयोग। क्वेसन नम्बर 2 इज एज फलोज। What is the universal gravitational constant write its value? Why is it called so? So भनेको युनिभर्सल ग्राभिटेसनल कन्स्ट्यान्ट भनेको के हो, यसको भ्यालु कति हुन्छ र यसलाई किन युनिभर्सल भनेको, युनिभर्सल ग्राभिटेसनल कन्स्ट्यान्टलाई किन युनिभर्सल ग्राभिटेसनल कन्स्ट्यान्ट बन्यो। स्मार्ट स्टडीको लागि यति सम्झिने 1 kg 1 मिटर सेन्टर टु सेन्टर डिस्टेन्स। सपोज जाँचमा यसको डेफिनिसन अर्थात् यसको परिभाषा बिर्स्यो भने के गरिन्छ अब भन्दा यसको परिभाषा बिर्सिमा एउटै उपाय छ 1 kg 1 मिटर। यो सम्झिनु। दिस डायग्राम हेल्प्स यु टु अन्डरस्ट्यान्ड टु रिकल द डेफिनिसन। वाट इज द युनिभर्सल ग्राभिटेसनल कन्स्ट्यान्ट, राइट इट्स भ्यालु, वाइ इज इट कल्ड सो। 1 kg मास भएको दुईटा बडीको डिस्टेन्स 1 मिटर छ भने त्यो दुईटा बडीको बीचको फोर्सलाई युनिभर्सल ग्राभिटेसनल कन्स्ट्यान्ट भनिन्छ। यसको भ्यालु कति हुन्छ र यसलाई युनिभर्सल किन भनेको भन्दा इट इज कल्ड युनिभर्सल, इट क्यान बी अप्लाइड टु अल अब्जेक्ट्स। डेफिनिसन, फर्स्ट अफ अल डेफिनिसन, द फोर्स अफ attraction, the force of attraction or repulsion, दुईटै लेखौँ, कुनै किताबमा छैन। अट्र्याक्सन आफूतिर तान्नु, रिपल्सन भनेको पुश अवे। द फोर्स अफ अट्र्याक्सन or repulsion between two objects of masses 1 kg each placed at a distance of 1 meter is called the universal gravitational constant. The force of attraction between any two bodies whose masses are 1 kg each and which are placed at a distance of 1 meter is called the universal gravitational constant. 1 kg मास भएको दुईटा पिण्ड 1 मिटर टाढा छ भने तिनीहरूको बीचको फोर्स बललाई युनिभर्सल ग्राभिटेसनल कन्स्ट्यान्ट भनिन्छ। इट इज कल्ड universal as it can be applied to any object in the universe irrespective of its size, temperature,
mass etc. So size, temperature, mass जस्तो सुकै होस् तर it can be applied to any objects in the universe. So विश्वमा भएको अथवा ब्रह्माण्डमा भएको कुनै पनि दुईटा बडी छ कुनै पनि अब्जेक्टको बिचको अब्जेक्टमा यो लागू हुन सक्छ त्यसैले यसलाई युनिभर्सल भनेको युनिभर्सल भनेको कारण हो यो संसारभरि यो पृथ्वीमा मात्रै होइन everywhere in the universe, not only on the earth, it can be applied in Mars, Jupiter and other planets and other universes if there are. What is the value? Its value is, it is denoted by capital G, 6.67 into 10 to the power minus 11 Newton meter square or kg square. इसको भ्यालु चाहिँ 6.67 into 10 to the power minus 11 न्युटन मिटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर भनेको मतलब दुईटा बडीको बिचमा 1 मिटर 1 मिटरको डिस्टेन्स छ दुईटा बडी 1 केजी 1 मिटर डिस्टेन्स यसको बिचको फोर्स भनेको 6.67 into 10 to the power minus 11 न्युटन हुन्छ मिटर स्क्वायर पर केजी स्क्वायर यसको भेरी स्मल फोर्स भेरी इन्भिजिबल फोर्स वी क्यानट फिल इट यति सानो हुन्छ यो बल कि हामीलाई अनुभव गर्न पनि गाह्रो हुन्छ क्यापिटल जी क्वेशन नम्बर 3 क्वेशन नम्बर 3 यस प्रकार छ What do you mean by the following? Number one is a 25.1 meter per second square on Jupiter, 9.8 meter per second square on the Earth and minus 9.8 meter per second square on the Earth. See, question number 1, 25.1 meter, 9.8 र minus 9.8 यहाँ बुझौँ प्लस हुँदाखेरि बढ्दै गइरहेको स्पिड र माइनस हुँदा घट्दै गइरहेको छ यसको अर्थ के हो त 25.1 meter per second square on Jupiter. Jupiter बृहस्पतिमा 25.1 meter per second square हुन्छ एक्सेलरेसन भने त्यसको अर्थ के हो 25.1 meter per second square acceleration on Jupiter. What does it mean? यसको अर्थ हुन्छ जुपिटर अथवा बृहस्पति ग्रहमा कुनै अब्जेक्टलाई हामीले खसाल्यौँ यसरी खसाल्दा त्यसको सतहबाट खसाल्यौँ भनेदेखि त्यसको के हुन्छ 25.1 मिटर पर सेकेन्ड स्क्वायर पर सेकेन्डले भेलोसिटी बढ्दै जान्छ भन्नु इट मिन्स द्याट द भेलोसिटी अफ एन अब्जेक्ट on the surface of Jupiter increases the velocity of an object on the surface of Jupiter, the velocity of a falling object. It is better to write the velocity of a falling object. Velocity of a falling object on Jupiter increases at the rate of 25.1 meter per second in 1 second. Means at first 25.1 meter per second and then second time
50 meter. I draw the diagram to understand. यो बुझ्नको लागि यो 1 मार्कको छ तभी म बुझाइदिन्छु. यो 1 सेकेन्ड, यो पनि it is also 1 second. It is also 1 second. Here speed 25.1 meter per second. इसको डबल 50.2 meter per second. जोड्दा 75.3 meter per second. अर्थात् जुपिटरमा हामीले एउटा अब्जेक्ट खसाल्यौँ भने पहिलो 1 सेकेन्डमा 1 सेकेन्डमा त्यसको स्पिड हुन्छ 25.1 meter per second. सेकेन्ड अर्को 1 सेकेन्डमा स्पिड बढेर प्रत्येक सेकेन्डमा 25.1 meter per second स्पिड बढिरहेको हुन्छ. भेलोसिटी गोज अन इन्क्रिजिङ. सेकेन्ड सेम टाइममा 50.2 meter per second भेलोसिटी. थर्ड सेकेन्डमा तेस्रो 3 सेकेन्डमा गएर त्यसको भेलोसिटी 75.3 meter per second हुन्छ. 3 सेकेन्डमा त्यति भनेको होइन, एक सेकेन्डमा. 1 सेकेन्डमा इन 1 second the body travels 25.1. In another 1 second 50.2 meter per second. In third 1 second 75.3 meter per second. That means velocity goes on increasing due to the force of gravity on the Jupiter. अर्थात् बृहस्पति ग्रहमा गएर कुनै अब्जेक्टलाई खसाल्यो भने त्यसको भेलोसिटी 25.1 meter per second ले बढिरहेको हुन्छ. It means that the velocity of a falling object on Jupiter increases at the rate of 25.1 meter per second in 1 second. Second पनि similar. It is similar. So please try itself. I will say it 9.8 meter per second square on the moon. It means that the velocity of a falling object on the Earth's surface increases at the rate of 9.8 meter per second in 1 second. Third one, g equal minus 9.8 meter per second square. Here प्लस भन्नाले बढ्दै गएको, माइनस भन्नाले अपवर्ड मोसनमा फालेको छ. अपवर्ड डिरेक्सन. One and two same. 9.8 meter per second square on the Earth. Third, I write down this answer. What does it mean? Minus 9.8 meter per second square. Free fall on free fall. यो के भइरहेछ? जी माथितिर यसरी जाँदा velocity goes on decreasing. At the maximum height, the body stops and final velocity is 0. There is no acceleration. Upward motion, there is retardation. Velocity goes on decreasing. At the maximum height, the object stops for some time and again it comes down with the same acceleration 9.8 meter per second. पहिला माथि जाँदा रिटार्डेसन रोकिन्छ, फेरि केही समयपछि तलतिर आउँछ, यो एक्सेलरेसन हुन्छ. What are 2 points? Point number 1, it means that an object is thrown upwards with the retardation of 9.8 meter per second square. Retardation भन्ने बित्तिकै यहाँ माइनस आउँछ. यो इट इज नट नेसेसरी टु राइट डाउन रिटार्डेसन माइनस. रिटार्डेसन मिन्स माइनस. यो माइनस आफै बुझिन्छ विथ द रिटार्डेसन अफ 9.8 meter per second. द्याट मिन्स माइनस 9.8 meter per second स्क्वायरले त्यो अब्जेक्ट माथिर गइरहेको छ. Another information, first information is it means that the object is thrown upwards with the retardation of 9.8 meter per second square. Another, it goes upwards and its final velocity is 0
0 meter per second at the maximum height. When the object goes upward, it is thrown upwards, it goes upwards with a certain velocity, projectile motion. The retardation is 9.8 meter per second square. The velocity goes on decreasing at the maximum height. Upwards velocity, the velocity goes on decreasing at the rate of 9.8 meter per second. Rate भनेको the velocity decreases at the rate of 9.8 meter per second in 1 second. Rate भनेको 9.8 meter per second ले 1 second मा 9.8 meter per second ले त्यसको velocity के भइरहेछ घट्दै गइरहेको छ र यो after 2-3 seconds of some time the object goes and again it comes back. अब यसमा फेरि यहाँ एउटा शब्द लेखौं. At the maximum height the final velocity is 0, then it returns with the acceleration of 9.8 meter per second square. This is called downward motion. During upward motion the velocity goes on decreasing. माथितिर फाल्दा velocity 9.8 meter per second ले घट्दै जान्छ. म्याक्सिमम हाइटमा गएर 0 हुन्छ. फेरि तलतिर आउँदा केही समय स्टप हुन्छ. It stops for very short time. Again it returns, it comes down with the acceleration of 9.8 meter per second square. Now it is acceleration. Upward motion, retardation, downward motion, acceleration. माथितिर फाल्दा retardation, velocity घट्छ. तलतिर आउँदा velocity बढ्छ. यही कुरा, यही इन्फर्मेसन थाहा हुन्छ. Question number. यहाँ क्वेश्चन नम्बर क्यापिटल जी भनेको के हो त्यो थाहा भयो. क्वेश्चन नम्बर 2 भयो. क्वेश्चन नम्बर 3. Question number 3. The questions are as follows. Mention consequences, results or advantages of the gravitational force. Gravitational force of the earth. Gravitational force, the force of attraction of the earth. माने के फाइदा छ त? यो अर्थ भएन भने के हुन्छ? अर्थको ग्राभिटेसनल फोर्स भएन भने के हुन्छ? एटमोस्फियर हुँदैन, ग्यालेक्सी हुँदैन, रेनफल, स्नोफल केही पनि हुँदैन. अरु के हुँदैन? प्लानेट्सले सनलाई घुम्दैन, स्याटेलाइट्सले प्लानेटलाई घुम्दैन. नोथिङ इज पोसिबल. यसमा के हुन्छ? टाइड्स, ज्वारबाट आउँदैन, प्लानेटले घुम्दैन, सोलर सिस्टम हुँदैन. यसमा केही कुराहरु हामीले चाहिँ थाहा पाउनु पर्ने हुन्छ. मेन्सन consequences, results of the gravitational force. The consequences or results of the gravitational force are as follows. के हुन सक्छ? यसलाई अलि सर्ट पोइन्टमा धेरै लेख्नु पर्ने हुन्छ. यसलाई
presence or it's like presence पनि or existence or existence of the atmosphere वायुमण्डल हुन्छ. If there is no atmosphere, we will die. No living, no life is possible. Presence of or existence of atmosphere, galaxies, constellations. अर्थात् ग्यालेक्सी कन्स्टिलेसन र एटमोस्फियर जुन हामीले प्राप्त गरेको छौँ हामीसँग छ त्यो चाहिँ एक ग्राभिटेसनल फोर्सले गर्दा भएको. अर्को planets revolve around the sun due to the gravitational force of the sun. If there is no gravitational force, planets don't revolve around the sun, they will go away. Another, planets revolve around the sun, satellites revolve around the earth due to the gravitational force. Tides occur on seas or oceans due to the gravitational force. If there is no gravitational force, tides don't occur. Another, rainfall, snowfall, and other geophysical activities occur due to the gravitational force of the earth. Gravitational force ले गर्दा के हुन्छ? नम्बर 1 एटमोस्फियर हुन्छ, ग्यालेक्सी कन्स्टिलेसन हुन्छ. प्लानेट्स ग्रहहरूले सूर्यको परिक्रमा गर्छन्. प्लानेट्स रिभल्भ अराउन्ड द सन. Satellites revolve around the earth. भू उपग्रहले पृथ्वीको परिक्रमा गर्छन्. Tides occur on seas and oceans. समुद्र अथवा महासागरमा ज्वार भाटा आउँछ. Sudden rising of water. Rainfall, snowfall and other geophysical activities occur due to the gravitational force. Gravitational force ले गर्दा एटमोस्फियर हुन्छ, कन्स्टिलेसन हुन्छ, ग्यालेक्सी हुन्छ. प्लानेटले घुम्छन् सनलाई भने स्याटेलाइट्सले अर्थलाई. टाइड अकर हुन्छ, रेनफल स्नोफल हुन्छ. यस्ता कुराहरू चाहिँ ग्राभिटेसनल फोर्सले गर्दा हुन्छ. सो ग्राभिटेसनल फोर्स इज भेरी भेरी इम्पोर्टेन्ट. नो ग्राभिटेसनल फोर्स, what will happen? No life. यो नम्बरहरू अलिकति मिलाएर लेखौँ. अर्को छ क्वेसन नम्बर नेक्स्ट. यो क्वेसन नम्बर मिलेको छैन, मिलाएर लेख्ने. अर्को छ राइट द भ्यालुज अफ द एक्सिलरेसन due to gravity at the center and at the surface of Jupiter. Write the value of the acceleration due to gravity at the center and at the सर्फेस अफ द जुपिटर. बृहस्पति ग्रहको सेन्टर भनेको केन्द्रमा र सर्फेस भनेको सतहमा. कति हुन्छ? यसको सेन्टरमा कति हुन्छ? सेन्टर यो सर्फेस भने यो बाहिरी सतहमा कति हुन्छ? द एन्सर इज g इक्वल 0 मीटर पर सेकेन्ड स्क्वायर on the
on the what? Center. Or at the center. At the center, and G equal about 25.1 meter per second square at the surface of Jupiter. At the surface it is 25.1 meter per second square. Means a falling object velocity increases, but at the center बीचमा zero हुन्छ, हरेकको zero नै हुन्छ, अर्थको पनि zero हुन्छ. Write the value. In the same way, similarly, it is not asked, okay? Similarly, G equal 1.67 meter per second square on the moon. G equal 9.8 meter per second square on Earth. G equal 9.83 meter per second square on the equator. भूमध्य रेखामा sorry 9.78 about 9.78 meter per second square on the equator. G equal 9.83 meter per second square on the poles, North Pole and South Pole. North Pole ma South Pole ma 9.83, equator 9.78, 9.8 general, 1.67 meter per second square on the moon. So small g, value of small g varies from place to place and planet to planet. Last question for today, question number n plus 2. Please, n plus 2. State Newton's universal law of gravitation and prove that F equal G m1 m2 by t square. Before proving this, you have to know दुईटा वैज्ञानिकको नाम. एउटा न्यूटन, कोपर्निकस, निकोलस कोपर्निकस, एरिस्टोटल, ग्यालिलियो ग्यालिली. ग्यालिलियो ग्यालिली, कोपर्निकस र साइन्टिस्ट सर आइजक न्यूटनको बायोग्राफीहरू पढ्ने. State Newton's universal law of gravitation and prove that F equal G m1 m2 by d square. यो कसरी प्रुभ गर्ने? यसको लागि चाहिँ फर्स्ट अफ अल make two objects, small or big, it doesn't matter, center to center distance d, mass m1, mass m2. न्यूटनले के गरे भन्दाखेरि फोर्स अफ अट्र्याक्सन दुईटा कुरामा डिपेन्ड हुन्छ. फोर्स डिपेन्ड्स अपन प्रोडक्ट अफ मासेस एन्ड डाइरेक्टली एन्ड डिस्टेन्स बिट्विन देयर सेन्टर्स इन्भर्सली. अर्थात् दुईटा बडी अब्जेक्ट, यसको मास मोर फोर्स, लेस मास लेस फोर्स, डिस्टेन्स लेस डिस्टेन्स मोर फोर्स, मोर डिस्टेन्स लेस फोर्स हुन्छ भन्ने कुरा न्यूटनले बताए. यसलाई लेख्ने तरिका, one day Newton was sitting under an apple tree. An apple suddenly fell on his head and he guessed, he asked himself, he was a very curious person, so he asked himself, why did the apple fall downwards and why did the apple not go up? स्याउ किन तलतिर खस्छ, किन माथितिर गएन? उनलाई यही कुराले उनलाई चिन्तित गराइरह्यो र उनले यसैको आधारबाट उनको टाउकोमा स्याउ खसेको हुनाले एउटा इट इज अ प्रोभर्ब, इट मे नट बी ट्रु, इट इज अ सेइङ, त्यो टाउकोमा स्याउ खसेको हुनाले उनले यो युनिभर्सल ग्राभिटेसनल
ल पत्ता लगाए। अब यसलाई लेख्ने तरिका न्युटन्स युनिभर्सल ल अफ gravitation states that the force of attraction F between any two bodies is directly proportional to the product of their masses m1 m2 and inversely proportional to the square of the distance suppose d between their centers. See, Newton's universal law of gravitation states that the force of attraction F between any two bodies of masses m1 m2 is directly proportional to the product of their masses, means m1 into m2, and inversely proportional to the square of the distance d between their centers. अर्थात दुईटा बडीको बीचको मास m1 m2 छ, तिनीहरूको प्रोडक्ट जति बढी हुन्छ फोर्स पनि त्यति नै बढी हुन्छ, प्रोडक्ट कम भएमा फोर्स पनि कम हुन्छ। डिस्टेन्स बढ्दै गयो फोर्स घट्दै जान्छ, स्क्वायर टाइम्स घट्दै जान्छ। डिस्टेन्स कम हुँदै आयो भने फोर्स बढी हुन्छ। मोर मास मोर फोर्स, लेस मास लेस फोर्स। डिस्टेन्स इन्भर्सली प्रोपोर्शनल टु द स्क्वायर अफ द डिस्टेन्स बिट्विन देम। मोर डिस्टेन्स लेस फोर्स, लेस डिस्टेन्स मोर फोर्स। मास बढ्यो भने फोर्स पनि बढ्छ, घट्छ। डिस्टेन्स उल्टो किसिमले हुन्छ, उल्टो प्रकारले डिस्टेन्स बढ्यो भने फोर्स घट्छ, डिस्टेन्स घट्यो भने फोर्स बढ्छ। यही कुरा चाहिँ थाहा पाउनुपर्छ। डाइरेक्टली समानुपातिक रूपमा, इन्भर्सली व्युत्क्रमानुपाती अथवा उल्टो किसिमले। यसलाई लेख्दा हाउ टु प्रुभ गर्ने तरिका to prove F equal G m1 m2 by d square. I have already written the statement m1 m2 distance d bodies m1 m2. According to the statement, first statement, force of attraction is directly proportional to the product of their masses. Masses लाई इन्टु गर्ने, m1 m2 लाई इन्टु गर्ने, F is directly proportional to the product of masses, and F is inversely proportional to the square of the distance between them. Equation number 1. When distance is constant, when d is constant, keeping distance d constant, the force is directly proportional to the product of mass. Distance लाई सेम राख्ने हो भने मास बढायो फोर्स बढ्छ, मास घटे फोर्स पनि घट्छ। F is force of attraction is inversely proportional to the square of the distance between them. यो not only 1 by d,
1 by d square means square times force distance 2 times बढ्यो भने 2 times उसको 4 times force घट्छ 3 times 9 times 4 times 16 times. When distance increases 2 times, force decreases 4 times. Distance increases 3 times, force decreases 9 times. Distance increases 4 times and force decreases 16 times. But if distance decreases 5 times, force increases 25 times. यसरी बुझ्ने. Combining 1 and 2 force लेख्ने varies as m1 m2 upon d square लेख्ने और f यो साइनलाई हटाउने g m1 m2 by d square proved where g is the universal gravitational constant and its value is 6.67 into 10 to the power minus 11 Newton meter square per kg square. Finally, Newton's universal law of gravitation states that the force of attraction between any two objects is directly proportional to the product of their masses, means m1 into m2, and inversely proportional to the square of the distance between their centers, between the distance center to center distance d square. Combining f लेख्ने varies as m1 m2 by d square. यो साइनलाई हटाएर f equal g capital G into m1 m2 by d square, where g is the universal gravitational constant. It means capital G is the force of attraction between any two bodies of masses 1 kg is placed at a distance of 1 meter. 1 kg को दुईटा बडीलाई 1 मिटर पर राखिएको छ भने त्यहाँ 6.67 into 10 to the power minus 11 Newton meter square per kg square को force उत्पन्न हुन्छ. Very negligible, quite negligible force. Can you imagine what is the exact value of this note? What is the exact value of 11, 12, 13? 13 पुऱ्याउँछ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Very negligible force is. Force is directly proportional to the product of masses and inversely proportional to the square of the distance between them. Combining गर्ने m1 m2 upon d square यसलाई हटाएर g लेख्ने, where g is the universal gravitational constant, value 6.67 into 10 to the power minus 11 Newton meter square per kg square. In this way, you can prove Newton's universal law of gravitation. It is called universal because it can be applied to all objects in the universe. This much for today.